nii, Mari-Liis, me oleme täna sellise filmi esikal Bad Moms, ehk halvad emmed, pahad emmed ja me oleme Mustamäe kino Apollos. Täna on siin esikas, eile oli kesklinna Apollos, Tallinna kesklinna Apollos esikas. Ja me oleme Mari-Liisiga siin lõhnaõlide leti juures, aga siin on väga mõnus ja magus lõhna, aga mina tahaks tegelikult küsida, et jõulud on kohe ukse ees. No, mis ajab naised kõige rohkem jõulude juures närvi? Ma arvan, et ikka see kingituste ostmine. Miks see nii hull alati on? Miks me ei võiks olla normaalsed ja näiteks aasta ringi vaikselt hakata kingitusi koguma, varuma? Ma arvan, et nii kiire on kõikidel ja see otsus tuleb alati nii hilja. Lõhn on tavaliselt on ju selline asi, mis kui sa üldse mitte midagi kinkida ei oska, siis mul on jäänud selline tunne, et ega siis midagi muud üle jää, siis tuleb lõhn osta. Ja lõhn on alati kindla peale minek. Okei, kas sa oled ka jõulude aeg hulluks? Ei. Väga tore, mina ka ei lähe. Aitäh. Tere, Kadri! Ma vaatan, et sina oled jõuludeks hästi ettevalmistunud. Ja minul on siin kaasas siis suurepäevane joigi adventikalender ja tegelikult mitte jõuludeks, vaid enne jõule, et tuleks see asi peab olema 1. detsembril kodus olemas. Juba 1. detsembril appi ja iga päev, kui olete selle karbi lahti teinud, siis põhimõtteliselt iga päev ootab nüüd üks üllatus. Absoluutselt, et siin on tooteid kätele, näole, kehale, tussitooteid ja midagi ka koju. Okei, no jõuluaeg, mis on see kõige jubedam asi, mis siin jõulude paiku närvi jääb? Kingituste ostmine on millest üks asi, aga on veel mingi asi, mis saab juhtma kokku? No võibolla see, et viimasel päeval ikkagi neid massid igal pool on väga suured, et maksab enne selle peale mõelda. No ühesõnaga toidupoodides on igal juhul selline tunne, nagu tuleks maailma lõpp. Ja inimesed tuleks totaalselt näljas selle pärast, et seal käib selline mürgel. No aga kuidas sa ikka sellist head rasket toitu, sa ei varu seda nädala, et ette ju valmis? No miks mitte, eks sa või? Okei, varuge siis toitu, Kadri soovitus, nädala ei ette valmis. Aitäh sulle! Kui jaad. Jam. Jõulud on tulekul. Mis sa arvad, kas sellist asja nagu jõulupudin, seda võiks juba kingituseks teha? Absoluutselt. Aga Julia, ütle, on sul ka mingi asi, mis jõulud tulevad nukses, mis on täiesti totaalselt iga aasta närve ajal endast välja, mida sa õudusega nagu mõtled, et jälle, mis ma nüüd teen? Mul ei ole sellist asja. Kas sa oled selline, kes varub kingitused kõik kaheksasti, teie toidud kõik kaheksasti, koristab toad ära kõik kaheksasti, kõik on tehtud? Ma mõtlen tegelikult hästi varakult, ma olen just selline, kes mõtleb varakult. No me täna oleme siin sellist filmi vaatamas nagu Bad Moms, eks siin natukene vihjatakse sellele, et emad lähevad enni jõule hulluks ja tegelikult ei tasuks minna hulluks, et jätke see mees ja lapsed, kus seda ja teist on nautige pigem ise. Kas see on võimalik või ole? Kui mees jätkab ja lapsed jätkab, siis on see võimalik. Kuulsitame, et siis kui mees aitab ja lapsed ka kasta kuulsid, et kui lapsed aitavad, siis on kõik võimalik. Aga ei tähtsa või Julia. Mirja, Kadrin. Täna me oleme vaatamas sellist filmi siis nagu Pärk Maas, emad lähevad enne jõule hulluks. No mis on selline asi jõulude paiku, mis siin täiesti nagu endast välja võib ja mõtled, et ma ei suuda enam. Ja see jõulud välmis juba tootest peale hakkaks väga tulluks. Ah, nii lihtne selgi. Okei, mis siin uluks sa? Tridevi. Vana rahuiste. Tõde kõik varakult ära. Hästi vara. Juba kõrge kunditudi kõrstani kogu kokku. Okei, aga toitudega on ju natuke teistmoodi, et välismaks värsket ja head toitud. Inimesed lähevad kogu enne jõule viimasel päeval, samal päeval lähevad täiesti jõulud kohed on rahvas. Pilgeni täis ja kõik mõllavad nagu siin päeva käes. Mis selle vastu võib enda? Ma tean, ma olen ämdel süüa ja emadel süüa ja mõne küll. Palun väga, ämdel süüa ja inimene läheb lihtsalt külla. Okei, ja loodine.